Venniri e Santu. Di l'anta cruci sciddica e gucciulìa sangu nnuccenti. Fina 'n capu di mia un sangu russu onnipotenti, ca spiddiri a tutti fa piccatu e malatia. 'N silenziu lu Signuri sta nni dd'ura d'amara aunìa, a li dulurusa spasmi di lu martiri figliu, cu chiova intra mani e piedi 'n cruci appinnutu a lu muriri. Si zittì lu Patri Eternu a lu 'mpricari di lu murenti Cristu nostru Sarvaturi, cu l'ucchiuzzi a vavaredda jittati a l'antu celu, spinutu, 'nchiuvatu, suspirava: Patri miu, Patruzzu, picchì m'abbannunasti? Poi cumpurtava la matri: Nun chianciri, o matri, pi st'eterni carni mia, ma pi tutti li to figli chianci e cumportali, ca su dispirsi e scunsulati. Lu cori e l'arma la Madonna avìa agghiazzati e un chiantu a spiccicacori trasiva intra li spanti carni di lu discepulu Giuvanni. Ma la Vergini, assuppata di lu so stessu sangu ca pinniva, vanniava a cori addiluratu e l'armu strittu e suffucatu: Figliu miu, patri, frati e maritu, cu ti marturià? Cu ti spuglià senza aviri tuttu stu drittu? L'ura fu la nona, quannu a lu celu spirà Gesù. Tuttu era cunchiutu. Ed eccu la furia e l'ira di Diu scatinarisi 'n terra, la raggia e lu duluri di lu Signuri, furmini e trona, un chioviri a timpesta e trimari la terra a lu sentiri la vuci 'ncusciata di la bedda matri: Figliu, figliu beddu ca mi lassasti, ah, figliu amurusu gigliu, figliu miu, sangu virmigliu! O figliu, ca di murtali duluri nun m'arrispunni, figliu miu, cori giucunnu! Cu ti 'nchiuvà, arma mia, ca lu cori miu hai di luttu astutatu, ruttu e 'ngustiatu? Chianciva Maria, e na lama ci spirtusava u cori. Nivuru lu so mantu fici nivuru lu celu, poi ddu chioviri a retini stisi scampà, e lu munnu cancià facci e culuri. Viditi, stu lignu 'nsanguliatu e binidittu, unni li Romani a Girusalemmi ci ammazzaru 'n cruci a Cristu, ora ca di tannu di la morti è risortu, a nantri cristianuzzi ni ristà pi sempri stu segnu 'mpintu di stu santu crucifissu, ni la frunti, ni li spaddi e ni lu piettu.